Ayrılacağın bağınan koluna kızıl gül alıp ey koştaşkan gündü sağınan koluma kızıl gül alıp ey Di di koştaşkan. di di. İlger gibi hatın eşket şu ata mı? Ava. Hey, ne oldu sonca en detim nastroyenin kıştı o? Ya, da bir kıştı narsilerde yesim etsip. Kızıl jetine gelgene böl jiberdin o? Ay, alğaşkı mahabatları yesin etsip jatır au deyim ha? Desen gayet canım şıkartayım ba? Kusuy? Bilmeyim o tege? Ay, bak şu alğaşkı mahabatın mıyım sen? Күлпаш, әдейі сұрайсын, не біліп тұр? Білмеймін ғой мен. Мен алғашқы махаббатымды, соңғы махаббатымды дейсің ғой? Кетші тегі. Дүйсенге дейінде бір жерде өмір сүрген шығарсың. Не туыласа дүйсенге тиіп кеттің ба? Мен өзі 18 жасқа толмай келдім ғой. Иә, сен бірақ 17-ден аса тұрмысқа шығып кеттің, иә? Иә. Махаббаттың не екенін түсінбеген күйі кеттім ғой. Негізі бар емес пе сөйтіп? Жас кезінде кетіп қалған дұрыс екен, е? Дұрыс, дұрыс. Солай кеткен дұрыс негізі бар ғой. Ақылың кірмеген күйі сол күйеуге тиіп кетесің. Ақылың кірең дегенше 3-4 бала шағаң болады, поздно уже. Иә. Бірақ бар ғой, осы елдердің ақылы кіреді де, сенің ақылың сол күйі кірмей қалды ғой. Сол күйі алаңғасар күйі қалдың ғой. Қой, кірмей ақ қойсын. Ақылым кіріп, есім кіріп кетем деп бәле болып жүрсем. Рас ай, шынымен де кірмей ақ қойсыншы, өйтіп жүре берші. Жақсы, осы жақсы негізі. Негізі мен ойлаймын, негізі сен 18 жаста толмай келгенмен бар ғой, сенің аяғың ауыр болып келші. Өй-өй! Шыныман ғой, қарасай, мен келін болып түстім, менің аяғым жеңіл. Өйткені менен кейін күткен келін... Мен? Сен. Қарасай, қандай жақсы келінсің, күшті адамсың. А сенен кейін кім түсті? Зарина. Вот. Көрдің ба? Иә. Сенің аяғың ауыр. Менің қоя беш, ауырлау ғой. Заринканы кім айтсай? Вообще зіл мандай ауыр болды ғой. Нақонай әлі үйленген жоқ. Соны айтамын, әй, қара тас болды оныкі. Әй, не істеп жатсың? Ту, анау интернеттен не көргем ғой. Күшті бірдеңелер пісірейінші деген бұл күлпаш. Бауырсақ пісіріп жатыр, бұлшық пісіріп жатырмын. Тынышты ма, бірдеңе болайын деп жатыр ма? Ештеңе, өзіміз жейміз ғой. Қойшы? Иә, сіздің дүйсенге тәтті бірдеңе істейінші деген ғой. Не бар тағы? Дүйсен не туған күні ма? Жоқ, енді өзім тәттілеп шай берейін да. Құрдан құр бере бересің? Иә. Түх, шіркін. Не деген махаббат сендерде. Әй, оныңнан сұрадың ба не керек екенін? Білесің ғой, дүйсеннің түріне қарамай өзінше жақтырмайды онша мұншаны. Иә. Сұрап алмадың ба алдымен? Не жейсің деп? Әй, алдымен мен дәмауыз дейін. Не жасасаң да. Yeah. Дегустатор болайын да. Менен өтсе дүйсенге өтеді. Білемін ғой оның вкусын. Бәріміз жейміз ғой, отырып. Дүйсен, мен не істеймін? Өзіне сұрайыншы, түшін. Жанда. Аппетитті аштау мына әйел. Тамақтары қандай, өзі қандай. Көркімен ісі сай ғой бір-біріне. Душе приятно да. Ей, ей! Әкеш бере! Ебе? Ебе бірін инстаграмда не көр? Сондай ғой, әді десен. Бұл да жеке ғой, апкесе. Ебе не көріп отырсың сен? Не көріп отырмын? Инстаграм? Қарасай, мына кілең қыздарды, әйелдерді көріп отырсың ғой сен. Дүйсен, не мынау? Мына ішінің бәрі қыздар, әйелдер ғой анау. Не істедің білемін мен әдейі.
Ой, тамақ істеп отқанын көріп отырмын мен, тамақ көріп отырмын. Тамақ істесең, тамақ істегенге қарасай дейсің. Сен әйелдерге қарап отырсың ғой? Ой, енді сон істеп отқан әйел ғой, сол тамақ істеп отқан сол көзіңе түседі ғой енді. Вообще болмайтын нәрсе. Ебей, сен еркектерге қарасай, еркектер еркектерге жазылу керек, әйелдер әйелге жазылу керек, ойбай. Ойбай, ол не мен ол? Мақыл болып қойшы. Шай қойып, бір екі жұмыртқа қойшы, давай. Ебей, істемейді. Мана Инстаграмдағы әдемі әйелдеріңе істетіп ал, тәтті тамақ қыл. Сен не істейсің сонда? Кетем. Ән? Бір бәле айтсаң кетем деп шығады бар. Оларға сөйлеуге қорқасың. Осы уақытқа дейін бар ғой, сен кетем деген кезімен бар ғой. Ей, қой, басыл өз өзің кел, кетпе деп келгем. Дәл осы жол кете берші бір. Ебен десемеші ме, кетіп қалам қазір. Ойбай, мен өтірік айтып отқан жоқпын, кете бер. Тез бар, кет. Қашпын. Кәм бір жерге барып келемін. Келем дегенше кетіп қал, фокус болып. Жоқ бұл. Бір одан да бір екі жұмыртқа қойып шақырмайсың ба? Жоқ, әбзетін ұрыс шығару керек. Бір күн ұрыссыз жүруге болмайды ғой бізге. Қанға сіңіп кеткен деп тін, етің үйрен. Кет бар. Дүшен! Үйбей! Кетем әйт дейсің бі? Кетем! Өзің шөп кетті ғой. Әй, мен өзім көрген жоқпын енді. Құдай қалса көретін шығармыз. Жынды ма мынау, баса көктеп өлтіресің ба адамды? Іші баға ма мына бәле. Алло, әлі тұрсың ба? Иә, мен мына жерде авария болып жатырмыз. Сол таппай жүр екенде жүдайы кет деп айтып отыр. Әй, таныштық па? Куда собралась? Анталияға ма? Казалия. Не дейді? Қазалыға. Төркінге кетіп бара жатсың ба? Аа, точно өзіңдікін салып жатсың ба? Неше айында бір басқа заттар алып кететінің бар еді ғой сенің. Не болды, тыныштық па? Ұрысып қалдыңдар ма? Одан ұрысқаным жақсы ғой. Ұрды ма не? Одан ұрғаным жақсы ғой. Тепті ма не? Одан тепкенің жақсы ғой. Ойбай, бұлардан не жақсы сонда саған? Дүйсен ғой өзінше, кесем қараса мен оған күшті тәтті нәрселер пісіріп берейін деп ойымда іштеңі жоқ, кесем сүзілі Инстаграмда әйелдерге қыздарға қарап жатыр ғой. Енді Инстаграмда басқа неге қарайды енді сотыға, соған қарайды ғой енді. Қызықсың сен де қателік. Юсуп, мен әшейін ойнап айта салғам ғой, кетем деп. Кете бер дейді маған. Кете бер, осы жерден келгенше мына жерде жоқ болып кет деді ғой. Үй, жоқ болып кетсем, жоқ болып кетемін ғой. Енді сол кет десе кете саласың ба енді? Әй, қайда барасың? Ұят емес пе енді? Мына жаста кетем дегенің, ажырасам дегенің. Қайда кетесің, қой құрсын. Жинал, таста. Ебі, қазір келгесін мазақтайды білемін ғой мен. Ә, кетемейсің бе, кетемейсің деп. Кетем. Сол дүйсенің бар ғой, менің де жыныма тиіп жүр ше. Баса көктеп кете жаздады мені жаңа мына жерге шығып баратсам. Былай етейік, каталог. Менде күшті бір план бар. Былай етеміз. Сен ешқайда кетпейсің, ал ол сенің алдыңа кешірім сұрап келетіндей болады. Қой, е! Иә. Иә, қандай? Мені тыңдасай, мені тыңдасаң дәл осыны жасаймыз. Келісесің ба? Иә. Сен онда жинал. Үйге кетем ба не? Кетесің, но төркінге емес. Басқа жерге. Ай, қайда жүрсіңдер, ей? Түскі шайдың уақыты әлде қашан өтіп кетті ғой. Бұл апа ренжімеңізші. Бүгін кешігіп қалдық кішкене. Ана каталог қайда? От соны шығарып салам деп қой, мен мына түскі шайдан кешігіп қалған. Ай, ол қайда кетті? Барса келмеске. Не дейді? Білмеймін, ана десе мен ажырасам дей ма, бүткіл киімдерін, сумка пумкасын, заттарын бәрін жинап үйден шығып кетті. Артынан остановкаға дейін еріп бардым жалынып ше. Көнбеді анау. Одан кейін ақыры болмағаннан кейін қойып барып бір екі күн демалып қайтсын деп салып жіберді. Не істеймін мен басқа?
Ажырасқан несей? Не үшін ұрсыпты олар? Дешін болғанда апа. В общем, дешеннің біреуі бар дей ма, бірдеңе деді енді. Түсінбедім. В общем, білесі қой, католик ашуланған кезде түк түсіндір алмайды ғой адам құсап. Негізі дүйсен кінәлі, менің түсінген бойынша. Еще кінәлі болып тұрып, мен келгенше мына үйде болмайтын бол деп айтып кетіпті католикқа. Ой, бой, ақымақ балам ай. Әй, ана құдағилардан ұят болатын болды ғой енді. Осынша жасқа келіп, жынды болған ба мына екеуі? Екеуі емес қапа, дүйсеніңіз ғой кінәлі. Бәріне сол кінәлі болып тұр ғой. А, дүйсен қайда өзі? Білмеймін, жаңа есіктен шықты, қаға соға кетті ғой мені. Не артына бұрылып қарамады ғой, мен терек құсап құлап жатсам да қарамады. Ішіп алған ба өзі? Білмеймін, енді аузын иіскеп үлгерген жоқпын. Апа, негіз бір шетінен дұрыс шығар. Католик бар бір аптадай демалып қайтсын. Ана дүйсен де білсін әйелінің қадірін. Дұрыс айтасың. Әйелдің қадірін білсін. Иә. Енді тамақ та істеме оған, киімін де жума. Ешнәрсе жасап берме. Болды. С удовольствием орындай бұл приказыңызды. Онда бір дүйсен келгенше екеуміз тымпиып шай ішіп алайық, ә? Жарайды. Сөйтіп түк күлмегенде отыра бермейміз. Жарайды. Міне мынау жаңа каталогтың соңғы пісіріп кеткен бауырсақтар. Қазір осымен шай ішеміз енді. Ақымақ балам ай, ақымақ балам ай. Несімізді басы сынып кетті ғой, балыққа ұрып білеміз, ә? Е, шетін болсаң осы жерде іше берші. Ал жердің бір жеріне барып балыққа деп шығып кетпей. Сен көтеріп келетін жағдайым жоқ. Осы балыққа деген жыланның бәрін сен құрттың. Не болды, көп сөйлейтін болыпсың ғой. Одан да бір болатын нәрсе айтсай. Ана көрші ауылдағы жандос дестің ба? Не болыпты оған? Жоқ, іштеңке. Кеше айқайлап жүрген еді ғой. Өз әзілдерді қысқа қайратын болсыңыз да. Иә, сол жандос. Кеше бір өртеніп жатқан үйден бір баланы құтқарып алыпты. Сөйтіп ауданның құрметті азаматын алыпты. Енді болатын әңгімең осы ма енді? Сол бізде біреудің үйін өртеп бір баланы құтқарамыз ба енді? Не обязательно өртеу? Басқа да нәрсе бар ғой. Мысалы не? Зор ғой мынау. Кеттік па? Кеттік. Ең болмаса мені шақырмапсың да, өзім тоқтатып қалар едім ғой. Қойыңызшы апа, апа, апа деп жүз рет айқайладым ғой. Естіген жоқпын мен. Уайымдамаңыз, каталогты уайымдамай ақ қойыңыз, ол келеді. Ол келем дегенше мына дүйсеннің проблемасын шешу керек. Ана каталогтың қадірін білетіндей етіп түсіндіріп қояқты оған. Иә, көрсін. Әндемей маған айтпай, шай ішіп отырсыңдар өздерің, ә? Шай құш. Шай қамады дейсен. Әй, басынан дастарқан дайындамай қой. Бір екі кесі шай ішіп бол. Күт, күт. Иә. Сосын ау, сүлгімді алып шықшы, шампун. Сосын киімімді алып шықса, ауыстырып жіберемін. Ойбой. Жүді ә, тегін сұлу жаңғы тауып апсың ғой сен, ә? Может, каталогың айтарсың осының бәрін? Жүді қарасың үшін. Каталог! Каталог! Қандай каталог? Сарылау көген ше, шаш ұзын. Әйелім ше мен? Каталог та қандай каталог дейді, сапай? Енді каталог жоқ. Ақыр түбіне жетіп тындың ба? Жоғыңыз. Сол жоқ. Ажырасамын, кет деп. Сосын әке шешесі келді де, алып кетті. Үй қой, әзілдеп отырған апам. Күлпе, шайыңды алып көрші, не болып көрші? Қандай шай, адам өз қол босамай жатса. Сен еркелетіп отыратын уақыт жоқ, өзің барып қой бізші. Өзің қой бізші. Онда каталог бар кезде ғана сыйлайсыңдар да мені. Каталог тұрып қалған екенбіз да арамызда. Нагуне бәрі мен құтқарып алды деген кезде саған ертең ішім сенбейді бар ғой. Одында сен ағзаяқтан мен құтқарып аласың сен. Ой арам ей, менің арқамда ауданның құрметті азаматын алып алмақсың ба?
Енді не істейміз енді басқа? Анау балдарды көрдің бе? Аха. Қазір солардың жанына барып, сен видеоға түсір. Мен сол балаларды суға итерем де, сосын құтқарып аламын соны. Түсіндің бе? Е, мынау зор ғой мынау. Видеоға түсіріп тұр. Жүр анау көпірден өтейік онда. Білдіріп бер аналарға. Ай, Күлпәш, ауа, ал нәкен айғай да көрінбейді ғой. Шында да көрінбей қалды. Каталогпен бірге кетіп қалған жоқ қой, апа? Құры құрсын. Е? Ана шынымен кетіп қалған ба, каталог? Енді. Сумкаларын жинап? Шынымен кетпегенде. Біз сені алдап тұр дейсің бе? Е, Күлпәш, ау. Бір таза киім қамап, мыналарды жуып тасташы. Ана жалғыз новый жиден бар ғой, кейін киемін ғой көшеге шыққанда. Мыналарды жуш. Дүйсен, сәл ертерек келмедің бе? Бүгінге уже кешіктің сен. Енді кірді 3 күннен кейін жуам. 3 күннен кейінге жазылсай сен маған жарай ма? Ой, онда среда бірде келем жазып қой. Ол, бірде кел, киіміңді әкел, бесте дайын болады. Кетші бар? Мен жұмысым басымнан асып жатыр, қырылып жатыр өзі. Е, каталогтың қадірі өтейін дедің ба? Қадірі өт. Мен не қылдым оған кетіп қаламын мен? Не қылдым дейді? Көрдік қой азанда. Ашуланған қораз ұстап кетіп бара жатқаның. Дұты ұқсап таптап кете жаздады апа мені ше ба? Адам құрлы көрген жоқ, артына бұрылып қараған жоқ. Е, ол кез ашуланып бара жатқанмын. Мақұл. Кешір. Е, көзіңді мүлетпей ақ қой. Бәрін жумайын болды. Все. Міне, тұр. Қолың бос, Құдайға шүкір. Екі қолың бар. Үйкей берсең кірің тазарарап еді. Жуыбасай мына жерде тұр ғой. Апа, қарныңыз тоқ па? Тоқ, тоқ. Все, онда мен жұмыстарымды істей берейін, е, алаңсыз. Істей бер жұмысын. Порошок тастап кетсейік. А, мына. Тұр орныңнан. Жаным, апа. Еркек сатпайтын жалғыз әйел. Ана ғой. Рахмет, апа. Сіз білген мен. Ана кіріңді жуып болған соң сарай тазылап қой. Естің бе? Тұрыңыз, Нәкунайға. Нәкунайға есін жиыңыз. Не болды өз? Сіз батып кетіңіз. Біз үйкеміз жағыға зорға шығарып алып. Ө, кімдігім құқарды өзі? Не болды? Түсірдің бе? Ай, соң бекер түсірдім ол. Неге? Мына екеуі болмағанда ше, сен мына мен ағып барып ана бадамға құйып, одан Ташкенттің сарды болса бірақ шығардың. Е, тағы басқа идея бар. Құрып кете идеяң. Жүр, басың аман кезде үйіңе апарып кетейін. Ауданның құрметті азама. Е, барыңдар, е. Каталогым ай. Бір күн болмай атып қадірің түсініп жатырмын ғой. Не болды, бүлдіріп қойдың ба не? Енді адам істеп бәрімен бүлдірмейтін шығар. Не қылдың енді? Дізе қызық болды. Не болды? Айтпай,
болды. Ач, ач. Қандай болды? Дам басып немай атын әйір. Айтсын, айтсын. Қандай болды? Қандай болды? Қосып айтпа онда. Балдай, өзен жағасына бар. Бір баланы суға ағы жереміз деп ойладық та біз. Неғып? Сөйтіп соны барып, мына күні құтқарып алады деді. Мен нақтың видеоға түсіріп тұрады болған ғой, сөйтіп хайп болады, танымал болып кетемін деді та. Сосын. Мен хайп болады, танымал болады деген жоқ бізге. Мен не дедім? Ауданның құрметті азаматы үшін. Болды ғой. Сөйтіп. Өзен жағасына барсақ, сөйтіп адам немересі үшін, анау 7-ші класс оқитын ше. Иә, иә, иә. Тұрып та соны суға итерді. Артынан өзі сүйіп сосын. Бұл жұзамайды ғой. Мен білмеймін ғой. Сөйтті да. Мынау барды ана балаға жетті ау деп қарап тұр ғой. Жетті ау деген кезде ары қарай өтіп кетті. Сөйтсе өзі де жұзамайды. Ақ барады деген ана судан ше. Сөйтіп бір кез мен жүгіріп баратын ғой өзі жағасын. Сен адам немересі мынаны жағаға сүйреп шығады. Ол балық қой, сорада өскен ғой сен адам баяғыда. Әй сорада көмгенде күлгір. Ей бар, ей айран мен не әкеш, нан әкел. Тілі жаман бәлем. Бір ауданның құрметті азаматы. Әй ана дүйсенді шақырмадың ба? Апауайымдай бермеңізші тегі. Бір екі күн өліп қалмайды ғой, шыдасын да сәл. Енді білдірмесеңіз тек тыныш отыра берсеңіз. Әй! Ойбай, мынау не балам ау? Не болған, суға түскен тауық қысақ қапсың? Ой, күн ыстық апа, суға киіммен түстім. Осы қуат іші өткендегі күн ыстық күндер басынан өтіп кеткен ғой мынан. Қайдағы күн ыстық салқындап қалды ғой. Иә, соны айтамын ау. Бар, бар. Киіміңді ауыстыр тез. Бар тез ауыстырып шық, мен қазір тамақ іліп қоямын саған. Е, бар айран мен нан дайындап қойшы. Не істейсің өзі? А, бақта дүйсен отыр. Сұрап жатыр. Дүйсен сұрап жатыр ма? Иә. Бол, сен бар киіміңді ауыстыра бер, мен дайындап қоямын қазір айран. Бол, бол, ауыстыр тез. Ойбай, ай. Қайда ол? Бақта. Дайындап берейін қазір саған. Күлпаш? Ау. Мына көйлек кімдікі? Кие берсейші, нең бар? Саған шығар, шапшақ болып тұр ғой. Подарка шығар біреуден келген. Мына айраның, наның апарып бер. Е, мен қазір апарып тастап келем, тамақ құйып қойшы. Болды, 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 дайындап қоямын. Е, дүйсен неғып тамаққа келмей отыр? Естімедің бе не? Нені? Каталог екеуі ажырасып жатыр ғой. Қашан? Бүгін. Бәсе, настроение жоқ. Содан ғой. Мен ағам жанына барып демеу болайын онда. Демеушілі. Бұндай қайбір тік көрді дейді. Тік алам дедің ғой жаңа? Енді армияда жағамыз тік тікті, енді одан кейін тік көрдік қой. Жүрамаған екесің қармайды, иә? Өз үйінде оймақ қоймаған, кісінің үйіне барып кесе тігіпті деген осы. Е? Көйлек кімдікі үстіндегі? Е, білмеймін, жатыр екен киіп алдым. Менің көйлегім ғой. Әлі өзім бір де бір рет киген жоқпын. Шешіп қоямын қазір. Шешіп қой барып. Немене мынау? Айран. Айран емес қой мынау? Енді не? Ер шыққан көрші. Е, сен мен әзілдесіп жүрсің ба? А? Адам өзін еріп болатқан кезде неғып одан сайын еріп қуатсың сені? Бергіш бер. Басыл, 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 басыл. Не басыл? Басыл. Мен емес, Күлпаш құйып берді оны. Мен неріме тиме дейді ғой тағы. Айран әкел дедің ба? Әкелдім. Нан әкел дедің ба? Әкелдім. Ал сен мені ұрмақшысың. Братан, мен саған бұрынғы наконой емеспін. Мен қазір өскен наконоймын. Ұят болады ол ағайындардың арасында. Әлде анау кетіп қалған қатыныңнан алған кегіңді менен алмақшысың ба? Адам өзі бір қатынға жете алмай жүргенде.
Бапты, ой бауыз да, тілге жатып апсың ғой. Кешір мақыл. А көлік подарқы саған. Дүзеге? Қатын кетіп қолына. Қорше! Не кетсе? Тіге бау өзің мәне? Сен талай рет кетіп қалғанда іштеңе деген жоқ бұл саған. Кетіп қалды, кетіп қалды, не? Қайда барасың не? Не жұмысың бәре? Өзім бауда отырып, кішкене тамақ ішейін дедім. Тек ал. Каталог. Әй, каталог. Каталог. Өтірме өзі, әй, каталог. Әй, тұрсай ішінді. Мен сені пора-пора шығып, ебіл-дебіл шығып, уайымдап отырсам, жылап отырма деп. Сен ұйқыны беріп атсың ғой тегі. Не жайма, күлпаш? Жайма деген несі, жынды ма? Мына қорада не үшін жатырым деп ойламайсың ба сен өзі? Тамағын ішіп алшы құрсын. Қайда? Қолым жойынды. Кетір, отыр. Отыр. Қуасың ба сен? Әй, елдің бәрін сенің төркіні кетіп қалды деп зорға сендірдік қой. Ұстап бермекшісің ғой мен жынды. Апамды зорға сендірдім. Көріп көзі қайтесің қазір? Мен десемін ұрсып қалған екен ғой, ә? Есіңде жоқ па не? Ай, күйдіргай. Мен бұны уайымдап жүрсем. Сол тауықты ми сияқты сенікі де, тура. Короткий память. Бір ұйықтап тұрсаң бәрін ұмытып қаласың. Әй, жұрттың әйелдері ұқсап, жүз рет ұйықтасаң да ұмытпай, кектеніп, долданып, көкпеттеніп тұрмайсың ба, сонда жеңіледі ғой олар. Дүшенге айттым ба? Айтты. Қармаққа ілінді. Уайымдап жүр. Настроениесі түсіп, мүләйімсіп, зорға жүрші, жылайын-жылайын деп. Қайда? Қошып бара берген үші дейсін, ойымдық қалбатыр ғой. Мен не үшін әуре болып жүрім, а? Не үшін әуре болып жүрім? Енді өзің бармақсыңды алдыңа кешірім сұрап? Кесінді алдыңа кешірім сұрап, бірінші күнәлі сол ғой. Айымдамаш, мен саған бәрін өзім үйретем, өзім саған көмектесем деп отырмын ғой. Мені тыңдап осы жерде бір күн тыптынаш отыршы. Ана дүйсенің барма төрт аяқтап келеді алдыңа. Соған жеткізем мен әлі. Кешірім сұрап, сол кезде вот барсаң болады. Оған дейін шыда. Ой-бой, жыда. Мен ана жақта жұмыстың бәрін істеп жүрім, сен мына жерде жатсың. Тамағың алдың да, шайың алдың да. Рахат сенікі е, мына жақта дайын тамақ, дайын төсек. Жұмыстың бәрін мен істеп отырмын. Сарай дегенің болмасын, мен жерің курорт қой. Thank you.
Bunun üstüne öpürsün. Özün al. Sen özüne istep tastaydın adamsın olsun. Çörtün önlerini görsün. Aydır, bəl, tap cinaqtay. Benim boynuma cık kıp bunan. Ne oldu? Köngül güyün yok ko. Olmadı bu. Çengen dap kümesem olmadı. Keşi de vardırım mı? Olmaya kaldı o sol. Kerek etkili. Karnın başlıyorsun ko. Ol da var. Kim derim kırbolt diyorsun ko. Var var. Ol da var. Sen de kuşaktaydın adam yok diyorsun ko. Ay bir ol da var. Ağzına yiyen ottay bere deken. Ol da var. Bilemiz koy. Sen de kaladikte aşk tıkır tıkır et cürdü diyorsun ko. Kim? Sendir. Oğun kaktın gül. Ben sultanda jatam mı? Apam da ertip alıp, kayın jurtka barıp, keşirim sırap, ertip kelim oydum. Onu keşirim suramayak, katoliktin özü keltiretin jolu bar gül. Kalay. Bet kel. Balkay dämdi bop ba? Öte dämdi bop da. Ay düşün, şayğa gelindir. Balık dämdi bop da ya. İşpeyim. Keşi şay sırağında elde ganda yuva atırınızdır gı. İşpeyim, şövenizdir. Ülbay. Ay sen mağa ne gerenciysin? Ne mene senin ayelindir, men kubuş verpim ba? Kayta dürüst boldu. Kadırın düşünesin. Ya. Ay koyunuzdur. Vay vay, ben önce sağın kaptı kapa. Düşün. Şöytem, plohu tebe da. Kulbaş, ne kılamız endi ana? Kudağıylardın üne barıp, kelinde alıp gelemiz mi, ne isteyimiz? Endi akep berek kursun da baladan obal bol demin. Kıynalıp jür koy, akep berek apa. Şükür kıynalıp jürgen joğa. Barmayımız da akem yap koyunuzdur. Kese kaytadan kuşu verindir. Tüüü. Apa, men üyleneyin de batırım. Dayındalınızdır. Nakunay, ansambil janağı, tamada samadaların bərini şakırabır. Ne jındı bolğan bözü? Tokta deyimin ey! Tokta! Akel, akel, kör eşliğen, alıp gel. Oy, apa, nesin oyundayız? Şınman alıp gel et deyip tırsız mı? Kimin ekendin osağın dayın otkan diyem deyip. Eşin kuğu batır da. Mınaların bakan tükten aptırgan çok. Hoy, ben barıp aytılgan tapsırmağın orındayım. O, kaşandan beri erkek koyup erkeklerin osılıp kalan mı? Ey! Akep ber. Ağana katın akep ber. Özünde kosılıp alıp alsayış. Ana ceksenge de akep berindir, silekeyi şıbır kak etmesin. Bərin bir-bir qatına kengdir de, apamdan basta bərimizde ayelder üyünü ötküz verindir bizde. Oy apa, nesin oyim deyiz, rahattan bal jöp, şay işi balayık. Akelet dispo sol, əşin dal basalıp jürgen bir öylür. Bir-bir-bir, ras. Hürmet ağayındar, kaz bizim avlette toy bolat. Düşen ağam kelin akel gelip jatır. Düşenin qolundan qarğa aşıp aqtılğanı oylamağan yerden qaz bärimizni toyğa şaqırabız. Bir-bir-bir, ras. Kelinni sırağan adamlarga suratın suratteyin oymaq ağız külüm köz jazıq mandai tüye moyındı kumırsqa beldi dombıra müsün kiyik ayaqtı kardeşin kuyruktu. Hey! Ne konay? Bu kaç saskandar? Niye bu bıcak? Cengeler kaz, oramallarınızı dayındanızlar. İyi. Katalog! Katalog!
Ойбай, каталог, катастрофа. Исладым го, ишип атыр. Түшүн каталог тап келиңдер. Акелем деп шушарып атырм а. Сен шынман билмейсиң не болуп жатканын? Йодыр. Адам тарыжан деген мынандай кичкентеп бир тесигиз деп, ай не болуп атыр деп сыгалап, естүгө талпынады го сен. Отырсың не деп, не болуп атканынан бий хабар. Үбө сен жүрсүң го? В общем, каталог. В общем, десенің үйленейін деп жатыр. Жаңана Самат пен Накона екеуі тамада ансамбль бәрін әкеп дайындалып отыр. Десен машина мен кетті кенчаға келем деп. Үйбе? Миша! Білмеймін ғой енді. Төркінге кетем деп жатырым ғой. Давай төркінге кете саласың ба? Үйбе ондай болмайды тағы, күлпаш! Қаны дүшені өз төрт аяқтап келеді деген? Енді төрт аяқтап сен кетейін деп тұрсың ғой төркініңе. Мүмкін бар ғой, каталог. По-моему бар ма? Аналар бар біздің планымызды біліп қойды, каким-то образом біліп қойды да. Әдей бізді қорқыту үшін осылай жасап атыр. Негіз солай болатын шығар, солай деп ойлаймын мен негізі. Тошын ма күлпаш? Мен сондай шығар енді. Құрметті ағайындар, қаз келінге кеп қалшыларыңыздар. О, келін келді, келін келді. Әй, каталог, десенің келді. Е, күлпаш ө. Киндергілер ай. Ha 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 ha